Snăn Jrai New Free, ơ lŏm kơ či čang met khua, ƀing aduôn ƀuôn sang, lĕ ƀing găp khăp iêng. Ta anai kâo mâo sa bình luận. Jing kâo, kâo yua dah kâo livestream, anăn mâo sa čô mnuih bình luận snei, ñu anăn Ai Neri. Ai Neri anei Facebook ñu, tơ anôk Facebook ñu, anôk anei dôk kâo ka thâo mơh. Ñu bình luận anăn, anh tin Chúa mà anh không hiểu, anh còn ham muốn thế gian hư nát này sao? Tơ anôk kâo hưp thế gian anei hă? Kâo hưp cộng sản anei. Ih đăm hưp cộng sản ôh, anăn thế gian. Thế gian ti lăn ala anei, hlei pô mâo čang ôh ngăn kông hă? Hlei pô mâo čang klei mdrŏng hă? Hlei pô mâo čang ôh klei sua prah lĕ čang sơăi. Kâo čang mâo hla kơ hla khăn gru anak Đêga. Kâo čang mâo ala čar Đêga. Ih hăm, blŭ anei kâo amâo thâo ôh, blŭ anei kâo dlăng. Blŭ anei blŭ klei kah pha, tui si Hriăm Yakơ kdrêč 2 êlan 1 ñu lač, snei ñu lač. Ơ phung ayŏng adei. Đăm dlăng mnuih mthê mthê ôh. Jai ti ih tui hlue Khua Yang Yêsu Krist, Khua Yang klei kơkuh kơang. Yuăn pia thiên vị, phân biệt. Snăn yơh, ta anai kâo mâo sa drôm hră Aê Diê blŭ, anai mơ̆ Aê Diê blŭ anai, klei Thái. Snăn ayŏng adei drei ñu mâo klei kah pha lu hĭn klei bi mguôp jing sa. Si ngă klei kah pha lu hĭn, kơ yua dah anăn lu mnuih ñu phân biệt, ñu pia phân biệt tôn giáo anai. Phân biệt hệ phái anai. Tơdah ih phân biệt tôn giáo anăn msĕ si anai tín ngưỡng msĕ si đạo Phật, ih dưi ih phân biệt. Leh anăn đạo, ñu pia anăn, đạo Công giáo ih dưi phân biệt. Bơ đạo Tin Lành anai, jih jang Tin Lành anai sa klei Aê Diê blŭ, sa drôm hră đôč. Ñu mâo anăn Yuăn pia Cựu Ước và Tân Ước, klei guôp hđăp lĕ klei guôp mrâo, jih jang msĕ ai. Ƀiădah hlăm pô kiă kriê sang Aê Diê anăn ñu mthê. Msĕ si Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, ayŏng amai adei. Ñu klă hră Aê Diê blŭ anăn mơh, ƀiădah pô ñu mâo pô kiă si ngă, ñu mâo Yuăn pia anăn ñu pia, msĕ si ñu pia anăn, ban tôn giáo huyện, ban tôn giáo tỉnh, brei cho phép truyền giáo khĕ truyền giáo, brei cho phép ih đĭ ai khĕ ih đĭ ai. Ñu, pơ hội tư gia dih, ñu mâo mâo ôh, ñu dŭm kơpul ñu đôč, ñu mâo các ban ngành ñu. Trưởng, phó, thư ký, thủ quỹ. Leh anăn ủy viên linh vụ, ủy viên âm nhạc, anăn pia anăn ban nam giới, ban phụ nữ. Thanh niên anai dih, hlăm anăn mâo 12 čô. Kơ dih anŏ kơ čang hưn klei mrâo mrang hưn, ƀiădah kơ čih leh hlăm drôm hră. Hlăm Aê Diê blŭ, ñu čih hlăm drôm hră anai, hlăm klei Yuăn, kơ răk klei Yuăn ƀiă. Yuăn tŭ anăn ñu čih anăn. Hlăm bruă ƀing kơna. Hlăm bruă ƀing kơna kdrêč 1 êlan 8 ñu lač: Nhưng khi Chúa Thánh Linh ñu lač giáng trên các con, các con sẽ nhận được quyền năng làm chứng cho ta tại Jerusalem, và xứ Juđê, và xứ Samari, và khắp thế giới. Si ñu lač Jerusalem, lĕ sơruai mơ̆n ƀuôn sang drei, gŏ sang drei, lăm gơ̆ng lan lô. Leh anăn kơ Juđê, anăn ti djiêu ƀiă. Leh anăn Samari ti tah ƀiă, bưi ƀiă, leh anăn khắp thế giới anăn tar ƀar lăn ala. Msĕ kâo hrei ti Thái Lan anai. Dưi hưn klei mrâo mrang jăk mơ̆ mâo. Hrei ti nao ƀu mĭn dưi mơh. Snăn jih jang ayŏng adei anăn. Drei yap mthê mthê, mâo djŏ ôh, jih jang ayŏng adei sơăi. Anak Đêga drei mă tỉnh Tây Nguyên. Snăn ñu čih hlăm drôm hră Malaki. Hlăm drôm hră Malaki, ñu čih ê đê prêč čih anăn, Malaki. Kdrêč 2 êlan 10, ñu čih snei ayŏng amai adei. Amâo djŏ hĕ jih jang drei mâo knŏng sa ama? Djŏ mơ̆ hĕ? Ƀiădah mâo mơ̆ mnuih. Klei blŭ ñu, klei blŭ ñu sự thu hút. Klei blŭ ñu mâo klei khăp. Ƀiădah anăn tơdah drei nhắn tin anăn drei lĕ, drei kkuh klei knap mñai brei ru wrač drei ru mơ̆ đa. Hlŏng ñu mâo ru ôh, ñu luar rôč. Lu mnuih. Ƀăng gai ñu mâo Aê Diê, hlăm ai tiê ñu mâo ôh. Djŏ mơ̆ hĕ? Hlăm Yôhan kdrêč 15 êlan 1 hŏng êlan 5, ñu čih snei. Yôhan kdrêč 15 êlan 1 lô, leh anăn kơ truh êlan 5. Êlan 1. Leh êlan 5. Êlan 1 čih anai, kâo jing ana boh kriăk ƀâo sĭt leh anăn Ama kâo jing pô pla. Hĕ, ka klă ôh anăn hŏ. Anai tơgŭ anai klă. Kâo jing ana boh kriăk ƀâo, diih jing adhan. Hlei pô dôk hlăm kâo, leh anăn kâo dôk hlăm ñu, ñu anăn srăng boh lu, kơyuadah tơdah mâo kâo, tức là amâo mâo kâo ôh, diih amâo dưi ngă sa mta klei ôh. Klei anai tơdang lač tơ̆n, hlei pô boh kriăk ƀâo? Djơ̆ mơ̆ hă cộng sản hă, phŭn pơkrĕč ƀâo hă. Mơ̆ djơ̆ ôh. Ñu čang laĭ tal sa ñu laĭ Aê Diê jing boh krĕč ƀâo jing ding than. Wơ̆t Hội Thánh Tin Lành, wơ̆t kơ hội anai hội adih, lăm jih jang ăt nao hướng về Krist mơ̆n. Laih anŭn snăn mơ̆n, dưi mơ̆ hă Yuan jing boh krĕč ƀâo drei hă? Mơ̆ djơ̆ ôh. Đe drei jing boh krĕč ƀâo. Đe drei ñu pia anŭn boh suai, ñu mơ̆ boh mă boh, ñu boh čañ hă, mơ̆ mơ̆ boh suai kơ boh suai kơ, boh čañ, boh čañ kơ. Snăn yơh drei anŭn, anăk Đêga drei ƀu ru ôh, ƀu ủng hộ ôh. Drei nao ủng hộ Yuan dih. Ƀu mă, nao ủng hộ Yuan dih. Nao Hội Thánh Tin Lành Việt Nam dih. Nao ủng hộ kơnuk kơna cộng sản, cộng sản djơ̆ mă boh krĕč ƀâo drei hă. Ñu jing phŭn hă. Phŭn boh krĕč ƀâo, djơ̆ ôh. Đe drei. Y Bham Êñuôl boh krĕč ƀâo. Hă. Y Kơk boh krĕč ƀâo, djơ̆ mơ̆ hă. Laih anŭn, sĕ si anai Y Duen boh krĕč ƀâo hă. Djơ̆ mơ̆. Laih anŭn, drei ƀuh anŭn kâo đăng hlăm Facebook kâo hlăm ƀô̆. Mah Ni boh krĕč ƀâo. Mơ̆ djơ̆ ôh, Yuan Hà Nội dih krĕč ƀâo drei. Mơ̆ djơ̆ ôh. Phŭn krĕč ƀâo drei. Ñu áp dụng ñu laĭ tăn hãy vâng phục người cầm quyền. Ñu ƀu thâo ôh người cầm quyền là Aê Diê brei. Aê Diê brei msĕ si Mi anŭn tổng thống msĕ si Joe Biden, tổng thống Donald Trump anŭn. Ñu hlâo ñu ngă khua, ñu ƀuăn, ñu kơnă ngăn ti trŭm hră tơlơi Aê Diê blŭ anai. Yuan dih djơ̆ ñu mă hră hiến pháp ñu čih mă ñu. Msĕ si ñu pia anŭn luật ñu čih mă ñu đôč. Ñu dih arăng dih luật Aê Diê dih. Arăng mâo tơlơi khăp dih. Tui si ñu čih hlăm 1 Yôhan kơdrêč 1, kơdrêč 4 lăn 8. Anai, kâo lăng brơi ayŏng adơi. Đaŏ mơ̆n ayŏng adơi, đaŏ ƀu thâo ôh. Sĭt ñu laĭ, hlơi pô amâo khăp, amâo thâo krăl Aê Diê ôh. Kơ ñu dah Aê Diê jing tơlơi khăp. Yơh mơ̆, mâo tơlơi khăp ôh. Msĕ si ƀơi Thái Lan anai anŭn mâo dua tlâo ñom, ƀuh ñom dih, ƀuh ñom anai tăm ngiêu, mơi nao năp năm đĭ ai tơ anŭn mơ̆ nao ôh. Yuan pia thiên vị anŭn. Yuan pia hlăm tơlơi kơnuk kơna ñu laĭ anŭn pi kah anŭn, si ñu laĭ. Msĕ si thŏng laĭ tăn si tơlơi thŏng laĭ ñu laĭ tăn Yuan mơ̆ mâo kỳ thị ôh ñu laĭ. Yuan kỳ thị anŭn, tơlơi kỳ thị anŭn. Tơlơi đaŏ ih, djơ̆ tơlơi đaŏ mơ̆ hă, tơlơi đaŏ ñu snăn ôh tơlơi đaŏ ih. Tơlơi đaŏ ih anŭn, jing sa đăm yap mthê mthê ôh, tui si ñu čih. Hlăm Yakơ kơdrêč 2 lăn 1, ơ phung ayŏng adơi. Đăm yap mthê mthê ôh, jai tơ ih tui hlue Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang kơ tơlơi guh kơang. Msĕ điện thoại anŭn cảm ứng tŭ, Samsung tŭ, Apple tŭ, đơ̆p đơ̆p năm ta asa song kơ mơ̆. Snăn jih jang anăk Đêga drei anŭn yap mthê mthê, ih lui đôč. Tơdah ung laĭ kơ mô̆ ih mthê, kâo mthê tui si hlăm hdruôm hră Aê Diê čih anŭn. Pơ jơ̆ng, jơ̆ng anŭn jơ̆ng mơ̆ laĭ hŏ. Jrai laĭ kai anŭn. Kai laĭ tăn, kai ngăn, kai laĭ tăn, ngăn čang mă, kai laĭ kâo ar nao ôh, ŏng čang nao mă, mă dưi mơ̆ hă. Hlăm čih, hlăm sa mlei jing sa, ñu pia anŭn ăn tự khác nhau, Yuan mă ăn tự khác nhau. Anŭn tơlơi Yuan ñu blŭ, tơlơi Yuan ñu laĭ tăn, jih jang anŭn ñu mâo kơdrêč mthê mthê hlăm hdruôm hră. Laih anai mâo sa mlei, mâo thân thể, Yuan pia mâo thân thể. Snăn anai jih jang ƀuôn sang drei anŭn. Ơi, sang yŭ mthê, sang ngŏ mthê, ƀiădah jih jang ƀuôn sang drei sa ƀuôn đôč. Sĕ sa kâo ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên. Yơh mơ̆. Ală kơ pô mkăn sĕ ăt ƀuôn Khit, ƀuôn Khit mơ̆. Hlăm Kôrintô ñu čih hlăm tơlơi Yuan, tơlơi Rôm 1 Kôrintô kơdrêč 12 lăn 20 ñu čih. Thật ra bộ phận tuy nhiều nhưng hợp làm một thân thể. Pơ ñu čih hlăm Kôrintô kơdrêč 10 lăn 17. Chúng ta dù nhiều người nhưng đều ăn chung một ổ bánh mì, đều thuộc về một thân thể của Chúa, tức là bánh mì, drei ƀơ̆ng sa kơđeh Khua Yang Yêsu. Snăn yơh, lu pô, hrơi tơ anai mâo tơm hriăm ôh. Ngă mục sư mơ̆. Ngă mục sư anŭn ƀu kơpă ôh. Đa ƀơ̆ng prăk, đa ƀơ̆ng biăng prăk arăng rup ĭt pơ dih, blip tơm tơsum tơ ao anai yơh. Mục sư ih anŭn mdei wĕ, mdei. Kăm pha kơ thâo djŏ mơ̆ng kăm pha đa anŭn ơi. Kăm pha ƀu kŭk kơ thâo. Kâo laĭ pă. Ƀiă đôč mơnuih thâo kăm pha, kâo laĭ pă. Ngă mơ̆ng kơ mục sư mơ̆ng ƀu thâo ôh. Kâo brơi ih kăm pha. Ví dụ Yôhan kơdrêč 3 lăn 16 sa lan đôč ih kăm pha dŭm ih ƀơi anŭn. Laih kâo brơi kah pha hlăm Y-Luk kơdrêč 15, êlan 11 truh 24, ih đăm čĕp ƀai arăng ôh. Hlăm anŭn ñu pia ană klah đuaĭ, dŭm ta ih pha anŭn, dŭm ta. Yuan đe một bộ cục, ñu gồm bao nhiêu phần, lĕ bao nhiêu ý. Anai ngă mục sư, weh ngă mục sư. Mục sư kâo anai, arăng iâu mục sư hăk kơ kâo anai lĕ pă, kâo mơ̆ hing ang ôh tơ ngă mục sư. Ngă mục sư anŭn. Ta drơi hrăm kơ tŏh ti kôk truh kih. Drơi tơlơi blŭ tơlơi tlao drơi ƀu djơ̆ lu, kâo ƀuh mơnuih lu mơnuih ngă kơnuih. Kâo čang ngă kơnuih mơ̆ ayŏng adơi, kâo ƀu čang ngă kơnuih ôh. Ngă kơnuih năng dŏ yôm kơ drơi. Hơnă. Ngă kơnuih anŭn năm yôm. Ayŏng adơi, ayŏng taih mơ̆ng hrơi, adơi taih mơ̆ng pô anŭn yôm. Drơi anŭn ñu pia anŭn khă khač drơi, drơi pia khă khač. Nao ti ayŏng, nao ti adơi, đĭ tơm nao tơm lĕ, đĭ tơm mia, mlia Yuan pia tŏh tơm mơak, hơ̆k mơak yơh ayŏng anai adơi adih. Lăm jih jang drơi mă bruă čang brơi Đêga drơi khul hơjăn, anŭn tơ yôm. Drơi truh lĕ ƀơi anai, hrơi adơi Aê Diê brơi nao ti ta tlâo, ta Mi hă Canada hă, drơi hơ̆k mơak laih. Ƀiădah drơi vẫn đấu tranh, hưn dah tơlơi soh kơnuk kơna tơjuă ngă sat ană Đêga drơi. Bi mdjai mĭt wa drơi đưm đă ră hlâo tih, kă kơ̆ng kơ jih, kă kơ̆ng nian jih, čăm peng theng kơnua. Yơh, kơ yua dah ană Yuan ñu mdjai ană Đêga drơi, čang ñu mă lŏn ala dăp ngư drơi. Drơi phải đấu tranh, Yuan pia. Anai huĭ Yuan, huĭ Yuan tĕ mdjai, huĭ kơ djai. Djai tŭ mơ̆, nhưng mà bruă drơi ngă, vẫn drơi ngă. Đăm kơdŭn ôh, ƀôn sang. Snăn mông Jrai New Free jih laih mông. Jih jang tơlơi anŭn kâo čơlač tơ̆ng ayŏng adơi drơi anŭn. Đăm kah mthê mthê ôh. Ih dlăng hdruôm hră Y-Yakơ kơdrêč 2 êlan 1. Ih dlăng hlăm hdruôm hră Yôhan kơdrêč 15 êlan 1 hăng êlan 5. Brơi ih dlăng hră ñu pia Malachi kơdrêč 2 êlan 10. Laih kơ brơi ih dlăng hdruôm hră ñu čih hlăm Kôrintô, 1 Kôrintô kơdrêč 12 êlan 20. Kôrintô, 1 Kôrintô kơdrêč 10 êlan 17. Sĭt ñu čih, drơi ƀuh klă sĭt tơ anai. Yua hlăm tơlơi Yuan pia, tơgŭ anai êlan 21. Mắt không thể nói với tay, tôi không cần đến anh. Đầu cũng không thể nói với hai chân, tôi không cần đến anh. Rồi, trái lại, những chi thể nào trong thân thể về yếu ớt nhất là, như là, lại là cần thiết nhất. Ƀăng kơ čang huă, lĕ kơ čang huă nao mă, jơ̆ng arăng nao ƀat ôh sô jing mă, snăn jih jang drơi sa ai đôč. Yuan ñu duah mơneč tơlơi bi mdjai drơi ñu lač FULRO. FULRO mơ̆ soh ôh FULRO. Pơ anŭn khăng cách mạng ñu bộ đội ñu anŭn soh mơ̆ hĕ. Anŭn kâo mŭt ayŏng adơi. Snăn mông anai jih laih.